Ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaa daw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, ken sorsoro. Inakit di makibasketball? Rudy, sa di naman ti papanam. Mapanak makibasketball, papa? Anya? Aldaw ti Domingo ita. Saan ka manin amapan makimisa? Papa? Agsukat ka. Tamapan kayo makimisa iti inam. When, papa? Amok anak ko. Awan kas iti kanayon kumaamapan ka makimisa. Tapno may pasagupsip ken katisa sa ti Diyos. May mayat metlaeng numapan ka makimisa, Rudy. Papa? Nalakakala nga masulisog nga garamit iti dakas. No saan mong ipangpangruna ni Apo Diyos iti panabiyag mo. Mama? Ape akas dyan ni papa. Kanayon na bagbaga anak, may papan iti Diyos. Kanayon na tangay baon na makimisa. Saan mo't asumursurot ka data? Diyakam mo kan ni papam. Naayat, wano nalaing nga agpayso ama magbaga ti amam. Hanggang di namot nga rod maaramid. Day katidyak maawatan kan ni papa. Yan may sa. Panagriknak. Syaklat na kanayon ti makitkita na. Di na amo kitaan ti bagina. Ala anak ko, pasensya am lakuman ti amam. Naimbag man, tanagtungpal kan ka jebaritom, Tone. Padasan na laing ti sanyag tungpal kanyak. Tamakita na. Tatalaga nga ungtak. Ang mga naglablabas kamatan. Di ka unay ita anak mo. Ang mga nagrebelde. Numabalin, jak kayat ama itulad kanyak ti anak ko. Kaya't ko ngagbalin kumana singpat. Anya? Ay katag sing-singput kamat nga rudan Tapno agbalin ka ang modelo ita anak mo. Sana mabalin kanyak. Talumakaya kon. Isua ta ubing pailaeng. Sa bagay. Numabalin, Pariberto. Kaya't kung agbalin tumat amay sa apadi ni Rudy. Mabalin latamat pare. Iti gasta. At namang ikararagkan ka no kaskasano. Uwan mo ta, nagruna ket Kristiyano akmat. Pariberto. Malal. Ituloy takit din taginom. Manong Rudy, mabalin ka diti makikuyog itaken ka. Wen Jenny. Kasla inururay na ka. Diyak ngamin nakopya amin nga assignment tayo. Mabalin ka di akopyaag, Manong Rudy? Sige pwera dagiti answer ko Jenny. Karamanan Ha? Tane, awan oras ko nga agan, sir. Sige matan Manong Rudy. Ilibre kan iti meriendam. Please. Unay kamot din. Alaman lang yan. Ngam ni. Italaang daytoy, Ay, o sige, agyaman Manong Rudy. Nasaya ta si Mangput kan, Rudy. Sobrang ka. Agyaman na, papa. Agtugaw ka, tagsarita ta. Apay ka di, papa. Nakitag ti panagkuyog-yog ni Jenny. Mabalin ka di aliklikam ti makikuyog ka dagiti babae. Apay, papa. Anya ti dakas na. Basta liklikam ida. Siyak titong palam. No di mo kayat at dakas ka kanyak. Anya kayo matan, papa. Pati ka di day tabanag at pakibiyangan nyo. Di nagsungsung-batan, Rudy. Isuro-suro ka lang ni Tirumbay. Nalabas ka mat, Tony. Para day jay laeng, paritam ti anak mo. Masapul nga itapay laeng disiplinain tan ti anak ta. Asaan ang makibarkada kadagiti babae. Tapno saan ang makasursurong agsugal, kanagaramid iti saan ang nasayat.
Anya. Adda planok, akayat ko apagbalinan to ni Rudy nga nakta. Anya ko ma. Kayat ko ngagbalin tumat amay sa apadi. Kayat naman win no saan. Iso nga isuro tayo tinasaya ta kababalin ni Rudy. Ala ka, Manong Rudy. Ape anak ginom kamatan iti arak. Jenny, di mo ibagbagay ti orasino. Nakita nak dito'y pag-inuman Ala, husto daytan Manong. Amangan numabartak kay ti kastaunay. Sigurado amaungtan ka no agawid ka. Huston, pangaasim. San na bali? Sanak nga agawid ito'y di balay mi. Iso, baybayan na kung dito'y Jenny. Anya? Ay, sana mabalin. Masapul abantayan ka. Aging ka di ka agawid iti balayo. Delikado ditoy. Jenny? Gayem ka. Kadyak kaya't abaybayan ka. Iso akadwaan ka ditoy, Manong Rudy. Agyaman na kan ka, Jenny. At namin, parigot ko. Anya? Auntie, mabalin ka dito o may makiturog dito balayo? Rudy, kaanakan. Apay anarabyan ka nga imay ditoy. Kan nakainom ka pa iti arak. Ko, auntie? Auntie, intulod ko dito'y balayo ni Rudy. Mabutang ngamin nga agawid iti balay da. Nabartek ngamin, auntie. Kasta ka di. Ala, sumrak kayo nga rodan. Tairikop ko matla ang tiridaw. Ay, saanin, auntie? Intulod ko lang ni Manong Rudy. Awan ngamin kadwana. O sige, agyamanak nga rodkan ka, Jenny. Anya da ito nga inaramid mo, Rudy. Sigurado ang madandanagan dagiti dadakkel mo itakan ka. Di kaya danag, auntie. Agawid aktomot lang amasapay kung bigat. Anya ti parikot mo aya. Apay nga kaskasta ka itan. Ibagam no anya ti parikot mo. Awan, auntie. Kahit ko lang di may makiturog dito balayo. O sige, maturog ka nga rodan, kaanakan. Inton bigat ton ti panagsarita ta. Sa dino ti ayan goya. Atakan dito balayo. Pare, nabartag ka nga milan. Nagbartek ka manen, Tony. Di na. Talaga nalabas. Di pa nakabartag kita ni Tony. So, kinuyog kong agawid. Kasi may. O sige, agyaman na kiti panangitulod mo iti asawa ka, Manong Berto. Awanan niya man na. Edna. Oh, Tony. Baliwan tantumanan. Taginom, ha? Ayan ni Rudy. Napanen iti pagadalan da. Oh, Tony, nagalas tilangham idikalman. Nabarbartag ka. Nupay kasta, di nagkumamit binaybayan latan na anaturog iti salas. Binanyusan, no pinaturog naklata ko man iti sileta. Tapno di nakita ni Rudy. Ammom, Tony, awan serbi na ti panang balbalakad mo iti anak ta. No kastamot ti aramidam. Anya, Kasano ko maapat dyan nakati anak ta? No si ka mismo kat salsalungasingam dagiti ibagbagam iti anak mo. Agbarbartak ka man. Edna, Uray agpatpat ti panang bagbagam iti anak mo. No kastamot ti aramidam. Awan tumatlaang ti serserbina. patasik man niya basaan iti nasantuan na surat ti anak ta. Sa nabali amala daw kami amaturog, tawan klase din ton bigat. Ala, Tony, makaamukan no kasta ti kayat mo nga aramidan. Ay katuan kaya't kung amin niya agbalin tumat amay sa apadi ti anak ta. No, kayat ti anak ta ti agbalin apadi. Saan mabalin adiktaram ti anak mo? Paggugustok mat nga isuro ti anak ta, anya kumangay ti dagas na. Wen,
Kasta ti kayat mo nga aramidan? Ang kita tanuan niya ti ibagam kan kuana, nasken nga aramidam mat. Ala, sikan ti makaam mo. Papa, inakmat maturugan. Rudy, dito'y tapay laeng salas. Ibasaan ka man ni tinasantuan na surat. Da kayo langan, Papa. Makaturturog akmatan. No imbagak dito'y kapay laeng salas, tungpalanak. Anya kayo matan, Papa. Apay ay apilitin dak, nujak kayat. Di ta kayo malangan. Rudy! Rudy! Pinanawan na kong tiwaran pa inyobing. Auntie Tina, makiturog akpay la kumaditi balayo. Apay aya, anya ti parikot mo ka ni Papa Rudy. Masurunak ka ni Papa. Kaya't nakabagbagahan. Agdadatamot nga isut agar aramid iti sana husto. Anya? Kaya't ni Papa ngagbali na kapadi. Jak kayat, auntie. Ay kat agtunog kalatan anakan. Awan dakes na no kayat mo lakit di. Uray, tanasaya at matgayam ti arapaap na parakan ka. Talaga masurunak ka ni Papa, auntie. Ado dagiti banag akayat ng aramidag. Isumot amis mo ti mangsalsalungasing. Jak maawatan ni Papa. Pare Berto. Arapaap kumat iditag balin na pati. Taksan gasa ta napahayak laing. Anya nga ron ngay, pare Tony. No talaga saan mo agasat tagbali na padi. Tilangin kakaisuna lalaki nga anak ko. Ti agbalin to apati. Angam masurunak. Tagbalbalin mo na sukir tanak ko. Anya? Itatabariton, sukiran nagmatan. No isurok, itarayan nagpayan tilogo. Amom, pare Tony. Sa bali to ugali itan dagiti teenager. Nangruna, no sanda kayat ti may bagakadakwada. Iso ati kasayatan nga aramidam. Anusam nga igiya, jay anak mo. Ada kada kayo matlaang dayta naganak manong. No kayat yo ama isuro ti anak yo asaan nga agsukir kada kayo, isuro yo itinasayaat. Kat iso matararamidag, isursurok ni Rudy tinasayaat. Wan ngam awan kas iti agbalin kayo kumaamodelo iti anak yo. Saan kat aday talamang manmandar ti aramiden yo. Anya ti kahit mo asawan tina? No, kayat mo amapan makimisa ti anak mo iti aldaw iti Domingo, manong. Masapol amapan kamat. No ibagam asaan nga agbarbartek, di kamat agbarbartek, wenno agsugsugal. Sa nabalin kanyak talo makaya kon. Ni Rudy kumaata ubing pay. Iso tinangnang runa kuma ngagtungpal kadagiti panursuro ti Diyos. Di yo maisuro ti anak yo no kasta kayo, manong. Masapol matlaang ada kayo anaganak ti mangiparang itinasayaat nga aramid, apagtuladan kada kayo ni Rudy. Pasensyam na kuman ti amam, anak ko. Katnoan yaman dagiti saan mo akayat nga ugali na. Di mo istoryaan iti sabali. Nasaysayaten nga idiretsyon iti amam. Pasensya kayon, mama. Naibagakon kin nantitina ti parikot ko ni Papa. Tinasayaat, kasaritam ni Papam. Ibagam no anya talaga ti marikriknam. Nasaysayaat ti kasta, ngam ti ibagam payla iti sabali a tao. Wen, mama? Maawatan kayo, Papa. Sandak kumakaguray ti ibagak kada kayo. Anya day ta, Rudy? Sorry, Papa. Masaksakit anak kadagitar aramidan nyo kanyak. Kaya't dak nga isuro iti nasayaat. Da kayong tagar aramid iti saan na husto. Anya? Lading itak, Papa. Ngamin, kaya't yung agbalinak analintag.
Dinto tada kayo. Sa bali mo ti aramid yu. Iso apasensyahan dak kuman iti panagsasaok ita. Pare Tone, nasayat na nadanon ka dito'y balayaw. Apay ka di pare. Nasapa ka mat niya may diti balay. Ay na pare, hamom ka de. Ada ka barbaro abulangan di tadaya. O anya, kaya't mau tamapan tamakibulang intong Domingo. Pare, Kun adapay napintas nga ipadamag ko ken ka pare. Ada ka no stateside nga arak ni Kaloy. Iyaw awis na. Kalpasan ti pan nakibulang ta. Intanto'y tayan da Kaloy tagpainaw. kwa pare, sana ka makaumay ita. Mapan kami makimisa itang aldaw ti Domingo. Wen pare. Sapel ako maa maawatan nak. Sa bagay, di ka agdanag Tony. Maawatan ka. Agyaman nak pare. Rudy anak. Itatadda tayo pa lang di terwar ti simpaan. Ade bagagkada kayo. Sakbe asumrat tayo. Anya day tapa pa. Sige, ibagayo. Kaya't may amang ni mama. Ala, ibagam no anya day ta, Tony. Rudy anak. Pakawanin na kuma. No nagkurang akin kay ti kalabas. Italaeng anak amerisak. Arumbeng laeng asyak nga ama, timangid da ulo kada kayo. Tapno umay tayo diti simbahan na makimisa tunggal aldaw ti Domingo. Datayo asang kapamilya. Napakawan kayon, papa. Agyaman at na naka-amiris kayon. Maragsakan akmet iti daytaan na ibagham, Tony. Daytoy ti sungbat dagiti karkararag ko iti Diyos. Isong agyaman ak iti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Talinaw lawagan nati kapanunutak. Agyaman akmet, papa. Ngamin, nagbalbaliw kayon. Maragsakan at para kada kayo. Rumbang adagiti naganak ket agaramid da iti pagulidanan iti matang dagiti anak da. Gapo ta dagiti naganak ti pagsarmingan dagiti anak da. Papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo, kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal, kan sorsoro. Inta ibasa ti Proverbio 20, versikulo 30. No dadduma, masapol tinasaem apadas, tapno balbaliwan tayo tiwagas tayo. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dayjayan ti anak ta, Pablo. Madaman ti panangawat na iti diploma na. Wan nga Rodrimeng, kamaudyanan na. Napagturpos tamat laang ti anak ta. Nakarkaruman itan arumbeng a maidayaw tayo. Tanagturpusan ti anak ta. Ha? Nasken nga ad-adan araumen da tayo ijay lugar tayo, Pablo. Rumbeng unay. Papang, agyaman na kada kayo kan ni mamang. No saan nagapu kada kayo. Diyak ko man nakaturpos iti panagadal ko. Pagrebangan mi adadakkel mo timang paadal ken ka anak ko. Papang, Pagaragsakan mi matkin ni mamang mo, ta nakaturpos kan anak ko. Agyaman na, tayong pamaisam tinagadal. ingkari kada kayo nga agadala ka na yung pagpapang. Kadita, adtuyan ti bunga ti panangigaad ko iti panagadal ko. Ala, asikaswo mong dagiti sa nga ilim, anak. Manmanumot la ti sa nga ilik, papang. Ni mamang ti ado ti sa nga ili na. Ay na, pasensya am kuman ni mamang mo, ha? Awan anyaman na, papang. Mawatak ni mamang. Ti pampanakkel nak nga anak yo. Iso anagawis iti ado asa nga ili.
Apay adi ka pala maturog, Pablo. Anyat pang panunutom aya. Riming, tangay nakaturpusan ni Rhea nga anak ta. Isardeng kumatan ti illegal nga ramit ko. Anya, dadaol ka din ti ulong, Pablo. Riming, Di mo ka di mapanunot. Ngagbalin tayo anak ko rapay no isardeng mo ti panaglakom iti troka. Riming, napilitan naglaan naglago idi iti maiparit nga agas. Tapno ang tapagadan ni Rhea. Jak makastrik iti trabaho idi, taamumit nga. Ngawan nagatalam. Ngam inkarim nga ipaayanak itinarang ay apanagbiag. Saan ka di? Riming, Masapul atong palem ti karim kanyak. Tinarang ay apanagbiag, Pablo. Kat tilaang panagaramid mo iti iligal tinatda pamuspusan. Tapno maipaay mo ti karim kanyak. Ngam no isardeng mo ti iligal nga aramid mo. Akas iti ko na. Di mon maipaay ti kayat ko. Kat kasayaatan no sinatan. anya. Dayta ti tandaan ang Pablo. Nairwamak itinarang ay apanagbiag. Ngam no di mon maipaay dayta kanyak. Ag sinatalangan. Kaya, nagsarita taman. Sapay lang ko matadinak pagkadkadan. Anya ka matan, Bugs. Namin anon nga imbagakkan ka ano kaya't nakamakasarita. Sarungkaran na kijibalay. Sana kumporme latan ditan ti pakisarsarita am kanyak. Si Kamat. Anyat takas na aya. Nakasarita ka dito kalsada. Bugs, nadisdisente nga ruod no ijibalay a kasarita nak. Di nakaraman dito kalsada. Rhea, Sigurado ang may papanmanan iti bagbagam apanagayat mo kanyak ti idarirag mo, Bugs. Iso pa nga asim. Sarungkaran nak ijibalay. Di nakarman iti sa dino laditan. Nukunam nga adda trabaho ni Rhea nga anak yo. Adda man nga rudon asumaya at ti panagbiag yo, Riming. Wala. Sigudan nga dakabaalan mi iti biyag. Nakarkaro man itan. Taddan trabaho dyan na pagturpos mi nga anak mi. Ha? Iso arumbang lang agtamad kayo kada kami. Anya? Si Kamot, Riming. Apay anas kan nga agtamod kami kada kayo ngay. Wala, tadayo anasaysaya at ti panagbiag mi ngamda kayo akakalugaran mi. Si Kamot, Riming. Agkakalugaran tayo. Saan Ay ba? basta, masapol araumanda kami. Ngamin, adayo anasaysaya at ti panagbiag mi ngamda kayo. Papang, apay nga itakalaan. Anda naman ti rabii ah. Kwa, anak ko. Adalang amin napatag-anapanan mi ti kumpare. Narabyan kami matan itinapanan mi. Kasta ka di, Papang? Kat, apay nga roda kasta tila ngayo. Nakabasbasag kayo, Papang. Agkalkalingatan kayo, pay. Kaslanta kabutang iyo. Ay na, nabanogak lang iti biyahe anak ko. Awan anyaman na daytoy. Sigurado kayo, Papang? Wen, anak. Malakit din. Aginanakan, tamaturog ak matan. Anya jay ko ng Pablo. Dani akon konak. Naimpaglaki din tanay kagumaak anayaw awan dagiti pulis anang kamat kanyak. Anya? Day tatagpay soremeng. Ngam tijak masigurado. Kat nun ay lasindak. Apay, saan ka ayaan ng limlimo? Nagkalugong ka nagaramat agiti face mask. Ngam, anya tampong kayo nun ay lasindak kiti. Nuko nam anak ka face mask. Kan nakakalugong ka. Mamati ka saan da ka anailasin, Pablo. Rimeng. Ayan tinaglakom. Ayan ti kwarta. Anyan, Rimeng. Imbagak lang aruden adantan ni akon. Ngam kaslaon anyaman na ken katinapasamak. Ay na, Pablo. Kasla di ka nairuwam itar-aramido. Yag mo ti kwarta ko na.
Patita. Ay na, adamanin kwarta ta Pablo. Adamanin igatang ko iti pagparamag ko. Riming, kaya't kun niya isardeng ti agilako iti droga. Anya, saan man atila ibagbagam si ka Pablo? Imbagakon kan ka. Sinaan ka. Iti kanito at di na kon maipayan itinarang ay apanagpiyang. Riming, anya pailat sa pulamaya. Adang trabaho ti anak ta. Saanin arumbang agilako akpay ita. Sumardang kan ko nakmat. Basta ituloy mo tar aramidam. Tapno maipaay mo lat takanyak tinarang ay apanagpiyang. Nagtangkan matan ti ulong, Bogs. Imbagak lang arudan kan kaano agaram ka. Arman nak iji balay mi. Si kamat, Rhea. Di nakmat kagura. Amumot nga. Ay ayatin ka. Dagulit ka talaga. Day taman ang di pagbagam kanyak. Kat adata di kalsada. Apay namin na di ka mamati nga. Ay ayatin ka. Kasano ang mamati kat di ka mat makaawat. Kanayon nga ibaga kapasyaran na kiji balay. Daijay nak nga arman. Ngam di nak matipang pangag. Bogs, apay akas ta tilangam. Oh. Kasla na bartag tilangam. Agraman ti pa nagsasaong. Ngam saan ka mat nga agat arak. Tila madlaw mo man. Ay ayatan ka ako naklaro din. Aklunan na kami. Di ta ka man langan. Talaga natangkan ti ulong. Rhea! Di nakpanawan ditoy! Rhea! Di na kunin kaskaso ni Rhea. Aglablabusan. Di nak-ik-ik ka niti importansya. Isungag pinasensya kami lain. Ipatungpal ko itan, ti plano ka. Ne, Pablo, sumipngutan Apay nga da ka pa'y laang dito isangot ti Gateyo ang nakatugaw. Hoy, Pablo! Si kabat kayam nimya. Anya jahig ko nam. Anyat mapaspasamak ken ka kunak. Apay ang nakatugaw ka dito isangot ti Gateyo. Ken apay ang may kulkulang ka. Dapat padaanak. Siguro ni Rhea nga anak yun niya. Madanagan ka siguro, gaputa sumipngutan. When, Nemya? Urayag ni Rhea. Nasipngutan ako na nagawid. Kasano? Gapu iti kaliliklik ko kan ni Bogs. Narigata na ka naglugan iti taksi. Iso akapilitan, nagjeep akon. Iso na lang tamasapol ang magmagnaak. Oh my God! Ay! Sino ka? Oh my God, Rhea! Oh my God! Bogs! Anyat aramidan! Ipatanak! Ay! Kagulagul! Ah! Mapukawan ti pot na. Sa kuyak, taipan ko dita kasama kan. Action ita, Reming. Taapay, sayang ti paglakwam iti droga, Pablo. Naputot ita dagiti pulis ka dagiti pusher. Narigatan. Ang mga numaranandag. Di ka man agbalin at akrot si ka, Pablo. Sayang ti kwarta ko nakmanan. Reming. Kayat mo ngagsinatalaangan? Anya? Ulitak, Pablo. Sinaan ka no isardeng montar aramidam. Nirehang anak ta. Awan pa'y laeng. Di pa'y simangpat. Sumangpat tulat ta dayjay. Siya kunti manguray kan kwa na. Basta rumwar ka, kat makitransaksyon ka. Sayang timatgadam. Alas 11 itirapi. Awan pa'y laong ireya. Sigod mo't ano maladaw nga agawid.
Anya day chay. At na nabtuog iti ayan tiri daw. Inakitaan. Rhea! Rhea, nako! Diyos ko! Anya tinapasamakan ka, Rhea! Ay, Rhea! Ay, arayatan na kami! Arayatan na kami! Ang tibtib bayo ka. Agawit aksan. Oray dya ko na ipaibos timot ko at droga. Talaga dyak mo gustong tikas di Amerika. Ingatan na giti imam, kat bangkan lumaban. Isa, kat si papaturong kan katipaltog ko. Sumuko kan, tapno di ka may sag. Di ka nagsangit, anak. Natiliwan ti awanan bain ang nagaramid kan ka iti kastoy. At dan iti pagbalutan. Mamang, anya pa iti basat bayak itan. Dinadaalan na dya abogs ti basat bayak. Rhea, anak ko. Awanan pa inday dya tao, mamang. Awanan ba in? Di ka agdanak, anak ko. Siguraduak ang malungsot iti pagbalutan day chay ngawanan pa'y. Saan ton ang makaruwar pa'y day chay? Kat ikaroon at ipanangabuso na kan ko. Mabit lang ang anak ko. Sumbatag lati awag ni papang mo. Hello, Pablo. Sana siya ni Pablo, ma'am. May saka pulis. Anya? Apay nga da kayo ti cellphone ti asawa, sir. At dito presinto ti asawa yo. Umay kayo kumatitoy. Ha? Wan, umayak itamot lang. Hindi pa'y laing rimeng. Daytoyan. Pablo. Kaya rigan nan ati anak na tinagikaro iti basol ta. Gaputa may sagayam nga adik tinangidadanas kan kuana. Pablo. Kasano dayto yan? Maibalod kan gapo iti panakatiliw mo. Di kagdanag. Tainakok ti amin. Jak imbaga nga ammom teraramidak. Ang sika kasanukan. Aglunak na ito'y anapagting ko. Gaputa talaga mo't anagbaso na kremeng. Yung pangasim. Tadi mo baybayan di anak ta. Kasapulan na ka di anak ta ito. Di kagsangit remeng. Patib ka rin ti pakinakam mo. Kasi tinakon-akon. Kasapulan na kaita ti anak ta. Kapoy tinapasamak kin ko na. Nadimngagak na kumaganda, Pablo. Saan ko manapasamak di kastoy? Rimeng. No imanugot akla ko maiti kayat mo mapasamak idi. Idi na pagturpos na ti anak ta. Saan ko manapasamak ti kastoy? Basol ko ti amin, Pablo. Basol ko no apay ang nagbanagakastoy ti amin. Basol ko! Ti panagimbubukod, kat ugali ang mangitunda iti nakana a panagbabawi iti udina. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyan.